warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi Rasulillahi ajma'in. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, la nabiyya ba'da, amma ba'du. Allahumma hdina ila siratil mustaqim. Allahumma akhrijna minaz zulumati ila nur. Rabbana anzilna munzalan mubarakan wa anta khairu munzilin. Salamun qaulam mir rabbir rahim. Yang dihormati kali yang pertama, yakninya Bapak Pengurus Masjid Al-Bayan, yaitunyo Nagari Paninjauan. Ya, Bu. Kemudian yang dihormati seluruh para alim ulama, Angku Imam, Angku Katik, Angku Bila, Maulana, jo Tuanku, suluah bedang dalam nagari, suluah bapatang padam, palito bapatang mati. Kemudian yang dihormati seluruh angku-angku, niniak mamak nan gadang basa batuah. Kemudian seluruh bapak-bapak, kemudian ibu-ibu bundo kanduang, umumnya yang dihormati pada subuh hari ini, kaum muslimin dan kaum muslimat yang hadir pada subuh hari ini. Buat pertama dan terutama sekali, puji syukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan limpahan rahmat dan nikmat pada subuh hari ini, kita dipertemukan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam rangka maulang-ulang kaji, takalok manjago, lupo maingek-an. Semuanya adalah rahmat dan nikmat Allah yang Allah curahkan ke dalam diri kita masing-masing. Tasimpulkan puji syukur dengan lafaz, "Alhamdulillahirabbil alamin." Seiring dengan itu, selawat bercampur dengan salam tidak bosan-bosannya kita kirimkan kepada arwah junjungan umat yang telah memperjuangkan agama yang kita anut, yakninya Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita simpulkan sajo selawat dan salam dengan lafaz, "Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad." Kaum muslimin dan kaum muslimat yang dirahmati Allah, kataan mukadimah cukup sekian, mengingat dan menimbang wakatu lah bajalan juo. Baiklah, ibu bapak-bapak, pada pertemuan kali ini, pengajian yang akan ambo sampaikan, yaitunyo keistimewaan dan kemuliaan bulan Rajab. Karano bulan Rajab sabanta lai akan masuak. Iyo, Bu? Bilo jatuahnyo sari Rajab, Bu? Tanggal bara 1 Rajab? Ndak takana ibu doh. 1 Rajab, kalau ambo ndak salah, yaitunyo hari Sabtu bisuak ko. Kini hari Kamis, Jumat, Sabtu. Itulah 1 Rajab tu, Bu. Jadi, kini ko hari Kamis, bararti 2 hari lai masuaklah bulan Rajab. Jadi, pengajian yang akan ambo sampaikan pado subuah hari kini, ibu bapak-bapak, adalah tentang keutamaan dan kemuliaan bulan Rajab. Bulan Rajab ko istimewa bana, ibu bapak-bapak. Baa istimewanyo? Dalam satahun hanyalah 12 bulan. Dan salah satu nan 12 bulan tu, ibu bapak-bapak, bulan yang memiliki gelar adalah bulan Rajab. Labiahnyo ndak ado gala bulan ko, ibu bapak-bapak. Walau bulan Ramadan itu adalah bulan yang istimewa dan mulia, Namun Ramadan tu tidak memiliki gelar. Tapi bulan Rajab, ibu bapak, ado galanyo. A galanyo bulan Rajab ko, Bu, Nabi yang mangecekan. Bismillahirrahmanirrahim. Ala inna Rajaba syahrullah al-azam. Ketahuilah, nan kato Nabi Muhammad, bahwa sesungguhnya bulan Rajab itu adalah bulan Allah yang digelari dengan Al-Azam, artinyo bulan yang tuli atau bulan yang pakak. Jadi bulan Rajab ko bulan yang pakak, Bu. Indak mandanga. A nan indak didanganyo di bulan Rajab ko, ibu bapak-bapak, yaitunyo sagalo bantuak nan buruak-buruak. Maksiat, dosa, kekurang ajaran manusia, ibu bapak-bapak, ndak tadanga dek bulan Rajab ko doh. Pada suatu hari, ibu bapak-bapak, bulan Rajab ko, apabilo nyo lah barakhir satu bulan lamanya, maka bulan Rajab itu naik menemui Allah. Setelah tiba di hadapan Allah, ibu bapak, Allah bertanya kepada bulan Rajab. A pertanyaan Allah, "Wahai bulan Rajab, nan sabulan ko, baa keadaan para-para hamba-Ku di permukaan bumi? Manga jo karajo manusia di ateh dunia? Adakah manusia itu memuliakan Anda?" Dijawab dek bulan Rajab, "Ya Allah, ya Rahman, yang Maha Pengasih, Maha Penyayang, saya ini adalah bulan yang tuli. Ambo digala dek Nabi Muhammad bulan yang pakak. Jadi, ya Allah, dalam satu bulan ko ambo ndak mandanga sagalo nan buruak-buruak. Nan tadanga di ambo nan elok-elok sajonyo. Amak-amak nan datang pai ka musajik sumbayang baimam, mandanga pangajian ceramah agama, mambaca Yasin dan sagalo macam, sagalo nan elok nan tadanga di ambonyo, sagalo nan buruak ndak tadanga di ambo doh." Jadi, nan bulan Rajab ko, ibu bapak-bapak, bulan yang pakak daripado nan buruak. Iyo, Bu. Amak-amak lai pakak dari nan buruak? Bu, lai pakak lo dari nan buruak? Indak. Awak nan ka pakak dari nan buruak. Kalau nak dapek mandanga nan buruak tu, nak sanang ati awak. Iyo, Bu. Alun tantu ari ka siang, alun tasingik matoari, ibu bapak, tarang talingo ko lah awak dangan ka nan buruak. Kadang sangajo nyo ibu bapak-bapak pi mandanga urang babunjiang. Didanganyo urang babunjiang. Ah, tu namonyo ibu bapak talingo lah kito padangan ka nan buruak tu. Jadi ibu bapak-bapak, ko dapek awak ko samo lo jo bulan Rajab, Bu, pakak lo dari nan buruak. Iyo, Bu? Iyo, Mak? Lai pakak amak-amak di nan buruak? Indak. Ha, jadi buek jo lai. Nan buruak-buruak tu ndak didanga dek awak doh, apak-apak jo ibu-ibu. Ah, nan buruak. Banyak nan buruak di ateh dunia ko, Mak. Baorgen tunggal urang ibu bapak dalam pesta perkawinan alek nagari, itu adalah barang buruak tu, didanga di talingo awak tu, amak-amak. Ah, itulah pendengaran ibu bapak setan. Sebab nan setan jo ibilih ko nyo paliang suko mandanga nan buruak-buruak, nan elok ndak katuju dinyo. Azan urang di musajik dipokok talingonyo. Mambaco Quran urang dipokok talingonyo. Tu mangkonyo sabagian ibu-ibu, apak-apak, ado urang nan sakik talingonyo katiko urang azan. Katiko urang mambaco salawat Nabi, ibu bapak, pakak talingonyo. Jadi, bah, pakak di siko ko pakak daripado sagalo nan buruak. Awak contoh lo bulan Rajab ko, apak-apak jo amak-amak, supayo talingo awak ko jan mandanga nan buruak lo. Tuli daripado sagalo nan buruak, pakak dari sagalo bentuk-bentuk dosa dan maksiat. Iyo, Bu? Iyo, usaho awak, Mak. Kini ko mandanga nan elok, Mak. Mandanga caramah, yo nak? Patang ko pereh Ibu caramah kamari, Ibu, yo? Di bangih Ibu ka ambo? Nah, kok bangih, Bu, kini minta maaf. Sebab patang ko, Pak, Bu, Pak pengurus, ambo takalok. Nah. Yo, ambo kadang-kadang Rabu malam tu, Pak, Bu, mangaji lagi pukul 3. Kadang pulang ceramah lah pukul 3 satangah 4. Ah, dicubo mangalai-ngalai, ah, taruih. Ah, lah tasintak satangah 6, baa awak ka pai lai. Ah, tu kalau pokoknyo, Bu, kalau seandai nak tibo ambo wakatu nan yang telah ditentukan, atau antaro duo je tu nyo. Kok ndak takalok, kok ndak sakik. Iyo, Bu. Lah, iko lah bulan Rajab ko. Kemudian, ibu-ibu, apak-apak, dek karano bulan Rajab ko pakak daripado sagalo nan buruak, nan tadanga dinyo nan elok-elok sajo, mangkonyo kito pagunokan bulan Rajab ko sebaik-baiknya untuk maningkatkan amal ibadah dan maapui sagalo doso yang pernah kito karajoan. Sebab dalam sebuah hadis pernah basuo dek ambo, Pak. Anu kecek Nabi, "Bismillahirrahmanirrahim. Man ahya awwala lailatin min Rajab, lam yamut qalbahu iza matat qulubu, wa sabballahu khaira min fauqa ra'si sabba, wa kharaja min zunubihi kayaumin waladathu ummuhu, wa yasfa'u li sab'ina alfan min ahlil khataya qad istajabun nar." Tu kecek Nabi tu, Mak. Dia tantu dia, Mak, baso awak tu. Baso urang Paninjau ne. Ambo salah maratian. Bawa pulang di. Baso awaknyo, ibu-ibu, apak-apak, nan kato Nabi Muhammad, "Man ahya awwala lailatin min Rajab." Siapa orang yang menghidupkan malam pertama daripada bulan Rajab. Malam pertama daripada bulan Rajab, awak menghidupkan. Baa caronyo menghidupkan malam pertama daripada bulan Rajab tu, ibu-ibu, apak-apak, adalah batanggang-tanggang, bajago-jago dari magrib sampai subuah masuak dengan memperbanyak amal ibadah. Bilo jatuhnyo tu? Malam bisuak. Sebab 1 Rajab kan hari Sabtu. Yo nak? Manuruik etongan kalender, 1 Rajab kan hari Sabtu nak, Pak Ustaz? Ah, malam bisuak amak-amak jo apak-apak bajago-jago atau batanggang-tanggang. Dari magrib sampai subuah yo ndak lalok awak agak sapiciang mato jo doh, dengan memperbanyak amal ibadah. Mungkin barangkali mambaca Al-Quran, atau zikir basamo, atau solat sunat yang sabanyak-banyaknyo. Pokoknyo dari magrib sampai subuh masuk, awak mampabanyak amal ibadah. Ndak lalok gak sapiciang mato tu. Alah pernah mak mancubo? Lah sagaek ko alun pernah mancubo lai? Ah, iyolah malang bana mah ambo mah. Ambo alhamdulillah, ibu apak-apak, satiok tahun jarang pereknyo ibu apak untuk manghidupkan malam pertama daripada bulan Rajab. Ah, ambo lalok siap subuah jo nyo. Ah, dari magrib kadang ambo pi caramah dulu, Bu. Lagi jam 12 ambo caramah. Ah, beko dari jam 12 kati, ibu apak, mangko zikirlah, baco Quran lah, pokoknyo manga-manga sajolah. Yang pokok ndak lalok lagi subuah masuak lah. Ndak talok dek mamak tu? Baa mangko ndak talok dek awak? Ah, itulah urang awak ko. Umat Islam ko banyak, ibu-ibu, apak-apak, ketiko beribadah banyak mengatakan tidak sanggup. Banyak nan ndak talok dinyo. Tapi kalau ketiko untuak mangaja dunia, mamak jo apak-apak, tidak ada manusia mengatakan tidak sanggup. Ka sawah dari pagi sampai patang, ibu apak, pangkua nan diayunannyo. Kapak nan diayunannyo, ibu apak, Gunuang Marapi nan didakinyo. Ndak pernah manusia mengatakan, "Saya tidak sanggup." Iyo siang, malam amak-amak jo apak-apak manonton orgen dari sanjo sampai pukul 3 parak siang. Bajogek-jogek di ateh pentas, ibu apak, tidak ada manusia yang tidak mengatakan, "Saya tidak sanggup." Kalau tibo di musim durian, ibu apak, urang Padang, urang Pariaman, ya. Kalau tibo musim durian tu, amak-amak jo apak-apak, dari sanjo sampai subuahnyo batanggang munian durian jatuah. Kadang-kadang dunia ko di ateh pakuburan mamak jo apak-apak, ilang takuiknyo. Ndak takuiknyo dipantak kalo doh. Ndak takuiknyo ka digulung ula doh. Ndak ka takuiknyo dimakan harimau doh. Amak, ndak pernah manusia mangatakan, "Saya tidak sanggup ketika untuk mengejar dunia." Tapi ketika untuk beramal dan beribadah, banyak manusia ko ndak talok. Gunuang Marapi bara tingginyo, mamak jo apak-apak, dipanjeknyo dek manusia. Tapi ketika jalan ka masjid ibu apak, hanyo mandatar sajonyo, indak lo mandaki, indak lo jauah doh. Banyak manusia indak talok datang ka masjid ibu-ibu apak-apak. Dan ketika mamanjek Gunuang Marapi jo Taniket jo Singalang, banyak manusia ko nan talok ibu-ibu apak-apak. Bara bariknyo perjuangan dan pengorbanan untuk mancari dunia. Dan ketika untuk mancari pahalo akhirat ibu apak, banyak manusia yang tidak sanggup. Kok dapek jan dikalua lo kato-kato tidak sanggup. Ha, talok lah, Ustaz. Wak lah gaek, umua lah 60, batanggang namuah lai. Panyakik lah mulai taraso. Darah lah mulai lamak, paratian lah mulai kurang. Ai, batanggang Ustaz, beko mati ambo. Iyo, Mak. Baa mangko ndak sanggup awak? Kadang-kadang kito alun tahu untuangnyo lai. Seandainyo tahulah mamak jo apak-apak untuangnyo, menghidupkan malam pertama daripado bulan Rajab, mungkin ndak talok dah mangecek, ndak talok. Ndak sanggup. Talok yo awak mungkinnyo. Tapi untuang jo labo alun tabayang dek awak lai. Iyo, Mak. Urang munian durian tangah malam tu, mamak jo apak-apak di ateh kuburan, mangko talok dek nyo, alun tabayang dek tu. Ah, labo, mana ndak kana dek. Ah, jatuah jo gak 10 samalam tu, ha. Kalilah 20.000. Kalau musim durian maha tu, Mak, 20.000 ciek. Ah, jatuah malam 10, samalam dari magrib sampai subuah 20 buah. Ndak ado nan busuak, ndak ado nan baulek, rancak kasadonyo. Ah, 20 kali. Bara kepeang, eh? 200.000, Mak. Awak ngoyang kaki jo lah paraknyo. 400 nah, nak? Ayo, 20 kali 20, 400, Mak, samalam. Itu 20 ari samalam. Seandainyo jatuah lah 100 samalam. Ah, sajuta pitih, eh? Bara? 2 juta. Ah, 2 juta kepeang, eh. Seandainyo jatuah 1.000, Mak, Mak. Ah, tu ah. Ah, tu mangkonyo urang baparak durian tu, ibu apak-apak. Kalau di Ketanam tu tasabuik durian, Pak. Oh, durian Ketanam masak, cek urang. Ah, tu urang di Ketanam tu ado nan lari durian tu samalam 500. Ado nan 1.000 bagai, mamak jo apak-apak, bara lawinyo parak duriannyo tu. Baa mangko baraninyo ndak lalok samalam suntuak. Ah, untuang jo labo tu nan takana dek. Iyo, Mak. Bialah, kok nyamuak bagai namonyo, ditapuak malah beko. Kok ado ula beko mah, dilakak lah jo kayu. Ah, rasakinyo ndak kama-kama doh. Ndak mangadu ka awak doh. Ah, tu nan tabayang doh. Ah, kini ibu apak ambo baco untuangnyo. Supayo baik-baik munian durian lo, Pak. Ah, untuangnyo amak-amak jo apak-apak batanggang-tanggang atau berjago-jago malam pertama daripada bulan Rajab. Yang pertama, kata Nabi Muhammad, "Lam yamut qalbahu iza matat qulubu." Untuang nan pertamo. Apo sawaknyo? Tidak akan mati hatinya yang pada saat itu hati manusia pada mati. Di saat hati manusia bi mati, mamak jo apak-apak, nan hati awak dihidupkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kini pandang jauah di layangan, pandang dakek ditukiakkan. Maningada kito ka langik, manakuah kito ka bumi, manimbang sahabih patuik. Nan jauah nampak api, nan dakek tampak asok, mamak jo apak-apak, hati manusia kini lah banyak nan abih mati. Off. Ah, tando-tando ati mati, mamak jo apak-apak. Supayo nak tantu dek awak ati ko mati. Supayo nak tantu dek awak ati ko hiduik. Mangko tando-tando ati mati nan harus kito pelajari. Yang partamo, tanda-tanda hati mati, Pak, Bu. Lah mati hati manusia ko, ibu bapak, walaupun nyo bajalan patang pagi, siang jo malam, walaupun nyo pai ka sawah jo ka ladang, mangaleh di tangah balai, tapi nan hatinyo lah mati nan sabananyo. Tapi nyo ndak sadar maso hatinyo lah mati doh, mamak jo bapak. Apo tando hati mati tu? Yang partamo, indak takuik katinggalan taat. Tingga taat, ndak ado takuiknyo doh. Sanang jo atinyo. A nan taat ko, Pak, Bu? Urang nan taat adalah urang nan indak pernah maninggakan sumbayang limo kali sahari samalam. Ko taat urang ni ko. Subuahnyo jago, zohornyo jago, asarnyo jago, magribnyo jago, isyanyo jago. Ndak pernah nyo tinggaan sumbayang nan limo kali sahari samalam ko. Bara bana ka sibuknyo mancari urusan dunia. Namun nan limo wakatu ko ndak pernah nyo tinggaan. Ko taat urang baru namo ko. Mungkin awak ko sagalo di musajik ko kito lah taat ko. Naiak salangkah lai kato, mamak jo apak-apak, manjadi orang yang soleh awak. Apo yang dikatokan orang soleh? Yaitunyo seorang manusia yang di sampiangnyo mambuek ibadah nan wajib, nan sunaiknyo karajoan lo. Ko lah soleh urang tu. Sumbayang sunat rawatib ndak pernah nyo tinggaan. Apabilo ari lah siang, matoari lah naiak sapanggalan, mamak, nyo karajoan solat duha. Di keningan malam, ibu apak, jam 3 parak siang nyo bangun, nyo bantangkan sajadah, ibu apak, nyo buek sumbayang tahajud duo rakaat. Sumbayang sunat tasbih, sumbayang sunat istikharah, sumbayang hajat, berbagai macam bentuk solat-solat sunat nyo karajoan, ibu apak, a ko baru saliah namonyo. Tu mangkonyo Angku Saliah Kiramat. Baa mangko banamo ibu-ibu apak-apak Angku Saliah Kiramat? Karano Angku Saliah ko ibadah sunaiknyo ndak ka tabandiang dek awak tu, Pak. Awak jo nan ka sunaik, nan wajib banyak tingga. Ha. Baa nak sumbayang takalok. Ha. Kalau Angku Saliah Kiramat ko, ibu-ibu apak-apak, sumbayangnyo dari magrib ka isya tu ndak ado putuihnyo. Sudah nyo sumbayang wajib tigo rakaat, tu sumbayang sunaik jo banyak adonyo. Lah ka isya masuak, ibu apak, nyo banyak berbuat ibadah-ibadah yang sunat. Sumbayang duhanyo banyak rakaatnyo, ibu apak. Sumbayang tahajud jan dibaco lai. A mangkonyo, ibu apak, baliau digelari dek masyarakat Padang Pariaman sampai ka Pulau Jawa, ka Batam dan ka Riau, lah kenal urang jo Angku Saliah Kiramat tu, Bu. A tu nan labiah di baliau, sumbayang sunatnyo banyak, ibadah sunatnyo banyak, mangko bagalanyo Angku Saliah. Dipengen lo, Pak, jadi urang saliah. Mudahnyo. Pabanyaknyo mambuek nan sunaik lah soleh awak mah. Soleh di mato Allah. Di mato urang banyak ndak paralu dek awak tu. Kadang-kadang urang ko kadolonyo ni mato urang banyak nan paralu dek. Alai nampak sano tu. Ah, tu nan paralu. Oh, lai. Ayo rajin, eh. Gaek nan gaek amai tu nyo. Ha, itu nan paralu lah, Pak. Ah, sabananyo ibu bapak-bapak, ndak paralu nan seperti itu doh, Pak. Lah, baliak kito ka pokok kaji. Jadi, urang nan mati hatinyo ko, Pak, Bu, urang nan indak takuik katinggalan taat. Sumbayang subuah tingga, galaknyo badarai. Ndak sato sumbayang luhua, mak, mangakah duduak di lapau ibu bapak. Asar ndak lo takarajoan doh, sanang jo atinyo, a ko lah mati ati manusia. Alih ado nan sabanyak ko. Ado ndak? Sagalo kito masajik ko ndak, ko taat tu. Cuma nan saliah nan kurang sinan nah. Ah, nan sunaik, nan wajib nan penting. Sunaik tu kan ndak badoso ge awak ndak mangarajoan tu. Batua, Pak. Sebab undang-undang sunaik tu dalam kitab Usul Fikih, "Ma yusabu ala fi'lihi wa la yu'aqabu ala tarkihi." Tu undang-undang sunat tu, Pak. Diagiah pahalo apabilo kito karajoan, dan ndak diikab apabilo kito tinggalkan. Tu undang sunaik tu. Dibuek awak, awak ndak dapek pahalo. Ditinggaan awak, awak ndak badoso doh, mamak jo apak-apak. A ko nan sunat. Ah, jadi urang kini, ibu apak, nan sunaik ko ndak paralu dinyo doh. Nyo nan wajib je nyo. Zikir kan sunaik tu nyo. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Tu zikir awak. Subhanallah, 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 subhanallah. Alhamdulillah, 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 alhamdulillah. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Terakhir, la ilaha illallah. Semua itu adalah hukumnya sunat. Ndak wajib gitu. Ndak zikir awak sumbayang, sah sumbayang awaknyo. Kok bazikir awak? Tambah gadang palo, eh. Manga katuju do mak gadang tu ngenek palo. Rancak gadang. Apa banyak mambela sunaik. Jadi, urang nan hatinyo mati, indak takuik katinggalan taat, indak takuik doh sudah maambiak doso. Sudah dibangkiknyo sipadeh urang saparak, Pak. Yo. Patang ko ado urang ka ilang sipadeh saparak. Bara lamonyo urang mananam sipadeh. Bara manantian babulan barangkali mangkonyo ka ditolongnyo mangkik. Tapi diangkuik, eh. Tapi ditolong mangkik tingganyo di sawah tu, syukur, alhamdulillah. Cuman maknyo diangkuik lo pulang. Lah, maratok awak die. Ah, sudah maliang gadang. Jawi urang dikubak tangah malam, kulik manih urang dikubak tangah malam. Ah, sudah maambiak doso, ndak ado takuik sini Allah je lo, Mak. Ako lah mati lo ati manusia. Ha, bara banyaknyo urang kini takah tu. Ambuah. Kok musim durian tu, mamak jo apak-apak banyak urang maliang mah. Heh, takalo urang pondok dah. Push, kecek durian. Wah, pondok lalok. Alah, diangkuik, eh. Tibo rumah dimakan jo anak, eh. Kecek anak, eh. Dia lamak dia ni, ayah. Dia bacilok mariang. Dia bacilok ke lamak je. Ah, dimakan jo anak. Ni mah kini mamak tu, mangkonyo anak-anak tu kini banyak nan mada. Karengkang lah urang bi. Ba mangko takah tu, induak apaknyo sumbarang ka dimasuaknyo ka paruiknyo. Ndak nyo pikia nan halal jo haramnyo, baa paruik nan ka kanyang, salero nan ka lapeh. Indak nyo kaji ko barang elok atau barang haram, indak peduli nyo. Sabab makanan yang masuak ka organ tubuah awak ko, amak-amak jo apak-apak, pamagiannyo yaitunyo bara? Ampek pamagiannyo mah. Dimakan dek awak makanan, dimasuakan ka paruik awak. Tibo dalam paruik awak, tibo apak, ampek pamagiannyo tu. Tabagi ampeknyo tibo dalam paruik awak mah. Nan partamo, amak-amak jo apak-apak, makanan yang kito makan masuak ka dalam lambuang awak, itu manjadi tanago dek awak. Sudah makan kanyang, mak, kuaik awak. Co ndak makan-makan nak tigo ari. Ndak tapaciang, eh, pangkua dek mamak tu deh. Sabik nak telo tu dah. Mana kau makan ada ni. Jadi, bah, tanago awak, mak. Makanan yang masuak ka paruik awak ko ditransfer dek masin dalam paruik ko ka saluruah organ tubuah awak, sahinggonyo kuaik tangan awak ni. Sahinggo kuaik kaki ko untuak bajalan, ibu bapak. Sahinggonyo bahu awak ko kuaik untuak manahan barang yang awak angkuik. Ko kakuatan makanan yang masuak ka dalam lambuang awak. Iyo, Bu? Iyo, Mak? Sudah tu, Mamak, makanan yang masuak ka dalam paruik awak tu, bacaik kuniangan tu. Baiak caik kuniang. Ah, tu jalan balakang lalu tu. Ah, nan ka bagadang ko ikan satabek. Kau Piaman namo mauniang. Ajo Piaman, cik ajo sarang langan. Atur, Mak. Iyo, Bu. Sudah tu, ibu bapak-bapak, makanan yang masuak ka dalam paruik awak, awak makan ko kuahnyo, kan? Yaitunyo untuak utak awak. Mangkonyo ibu bapak, lauk pauk itu mencerdaskan otak. Minum susu awak, utak awak cerdas dinyo. Iyo, Bu? Sudah tu nan kaampek, saripati makanan yang dimakan dek seorang ibu dan seorang ayah, yang masuak ka dalam lambuangnyo amak-amak jo apak-apak, yang nomor ampek untuak katurunan. Ka lutuik tapintaruanyo amak-amak jo apak-apak, manjadi inyo keturunan, manjadi keturunan sperma awak. Ah, kalau di siko mamak barang yang haram yang awak makan, otomatis ibu bapak, anak awak ko lah tercipta daripado barang-barang yang haram. Sahinggonyo dek haram nan awak makan bakapanjangan, amak-amak jo apak-apak. Banyak nan haram pado nan halal, banyak nan buruak pado nan elok. Awak makan, awak masuakan ka paruik awak tadi, otomatis bapangaruah untuak keturunan awak. Madan awak karengkang lau rabi. Disuruah sakolah, maleh bana. Disuruah mangaji, nyo pai manonton TV. Disuruah sakolah, nyo pai malala-lala. Akhirnyo baa lai, Mak, dapek anak yang bangkang awak. Dapek anak yang kurang aja awak. Ndak sia urang ka disalahan doh, amak-amak jo apak-apak, tapi sauak ambiak aia mandikan diri. Ambiak takantuak elo lah banta. Awak etong-etong diri awak. Awak kaji-kaji diri awak. Baa awak nan sabananyo. Sabab anak tu, amak-amak jo apak-apak, fotokopi urang nan baduo, hasil cetakan ayah jo apaknyo. Tasabuik di Minangkabau, Mak. Kok kuriak induaknyo tibo di anak ka ringkiak juo. Kama lai aia cucuran atok kalau indak ka palambahan. Iko urang Minang mangecek, amak-amak jo apak-apak. Cuma baa, urang kini, amak-amak, nyo kadang-kadang nyo manyalahan urang. Padohal salah di inyo sorang. Ni baa ko marah anak den digawai. Yo manyasa den punyo anak. Pi baa lah. Ado nan babuang anak bagai, ado nan bausia di kampuang bagai. Ah, sia nan disalahan, tapi kajilah diri kito sandiri dulu. Baa awak nan salamo ko iduik barumah tanggo. Ah, mangkonyo makanan ko paralu kito setel, awak caliak nan ka dimasuakan ka lambuang awak, sababnyo akan bapangaruah nanti kapado keturunan kito. Ibu? Iyo, Mak. Ado carito, Mak. Ni ka sudah laki di siang ko. Wah, mangaji laki di siangnyo. Kalau lah tarang hari, ha, kito nak lagi lai. Ni, Mak, ado, Mak. Hah? Li nak baa, Mak? Ha, ari lah siang, lah tarang ari, baa lai. Kito mangaji kan laki tarang dulunyo, nah. Kalau lah nampak dek ambo gunuang-gunuang di bawah tu, barati lah sudah mangaji mah. Baka lai, Mak. Kato dahulu, kato bacari, kudian tingga manapiki. Baka lai. Dulu wakatu ambo kamari, kito mangaji laki di tarangnyo, Buya. Ni lah tarang ari lua. Lah nampak dek ambo kota Padang Panjang kini, ah. Barati usai galanggang awak kini, nah, Mak. Nah, jadi carito, kok lai umua dipanjangkan Allah, lain maso kito basuo, di sinan kito anjak carito kaji. Ah, caritonyo, Mak, carito urang punyo anak, tapi anak ko, ya, sagelintir jo bagi informasi dulu caritonyo. Inyo pai manuntuik kaji ka tanah Arab. Tibo di tanah Arab tu, amak-amak jo apak-apak, apa Al-Quran ko dinyo saparo. 15 juz ka bawah apa dinyo Al-Quran. Untuak 15 kateh ndak namuah apa lai. Bagai macam caronyo maapa amak-amak jo apak-apak nan Al-Quran ko, untuak 15 juz ka atas tidak pernah dapek. Ndak namuah dapek lai. Akhirnyo pulang ka kampuang halamannyo, amak-amak jo apak-apak, mampareso patamo dirinyo ado ndak salah makan. Ditanyo lo indak ayahnyo, ado ndak salah makan. Ah, ditanyo lah induaknyo lai. Kironyo amak-amak jo apak-apak, induaknyo ko pernah wakatu manganduang 7 bulan jo 9 bulan, amaknyo ko manyuci di tapian. Sadang manyuci amak ko tadi, Mak, anyuiklah dalimo ciek. Kamo, kamo. Paraweh. Ah, jadi nan kamo anyuik ko di induak ko tadi batangkok, nyo balah duo, sabalah nyo makan, sabalah nyo anyuikan. Ah, sampailah bapangaruah ka anaknyo, Mak, manuntuik kaji anaknyo ka tanah Arab, Al-Quran cuman sabalah lo dapeknyo, Mak, nan sabalah ndak lo dapek lai. Sabalah kateh ndak dapek, sabalah ka bawah lai dapek. Ah, tu bapangaruah dek buah nan dimakan dek induak ko, ah, yaitunyo paraweh atau dalimo ibu apak, sabalah dimakan, sabalah dianyuikan. Ah, mangaji anaknyo ka tanah Arab ibu apak, saparuah Al-Quran dapek, saparuah indak. Ah, panjang caritonyo, Mak. Sampailah pemuda ko tumbuah dewasa, sampailah nyo gadang mamak jo apak-apak, dek karano Al-Quran ndak amuah dapek dek nyo. Ayo nyo cari urang nan punyo parak dalimo tu, ah. Nyo mamintak suko jo rila, supayo ndak apa Al-Quran ko 30 juznyo. Ah, panjang carito, Mak. Yang pado akhirnyo, nan pemuda ko jadi ulama gadang nyo, Mak. Ah, apa jo Al-Quran ko ka 30 juz sandiri nyo. Ah, tu nyo cari sia nan punyo dalimo ko nan dimakan di induaknyo sisuak. Ah, padahal asik carito tu, Mak. Mak carito, Mak. Ini baliau kato bi. Nah, di pado subuh hari kini, sekian pengajian yang dapek ambo sampaikan, yaitunyo bulan Rajab, hari Sabtu jatuahnyo, usahokanlah amak-amak ambo, apak-apak ambo, malam isuak bajago-jago awak, batangang-tangang awak, banyaklah baco Quran, banyaklah berzikir, tauntuang apo yang telah dijanjikan Allah dan Rasul, awak nikmati iduik di ateh dunia, batapo lagi isuak di kampuang akhirat. Amin ya rabbal alamin. Kok ado kato nan tadorong, moncong nan talompek, ambo minta maaf kabake kito basamo. Bari ibu yang bapak lagi maaf ambo dah. Tinggi maaf ambo. Lai, alhamdulillah, akhir kalam, wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.